chini media friends rokno. Chwng tini Tripura Student Federation ni wngwi chwng press meet achukmani kok mai si. Chwng kwdwkma sal rogwi chini demand ni rok nugwi ni tongo. 50 years plus chini demand. Roman script, Kokborok subject hai khe language implement khaigani bagwi chini movement. Chwng takswk jora chini movement chwng thangyagwi choyagwi chwng khaini tongo. Thangnai talnwi swkang chwng nukha, chwng TSF ni wngwi chwng Governor of State chwng memorandum yapharkha. Chwng aro chini appeal tei chini request chwng phunukha je immediately chini o demand no rogani bagwi. Talnwi lai thangkha, chwng mungsa nukya. Mungsa respond hai khe positive result chwng nukya. Government of State chwng kha khaio chini sakao borok belaino sak nangya hanang penang khai tongmani chwng nukha. Omo chini bagwi lachi swngsa, chini dophani bagwi lachi swngsa. Chwng TSF 50 years rogwi chwng dophani bagwi samung khai phai tongo. Dophani kahani bagwi. Omo chini joto chini borok ni bagwi lachima swngsa se. Chwng takswk jora hanang pinang khaijak tongmani. Chini demands. Omo chwng kebono koigwi haya khe segwi nagani chwng saya. Omo wngkha chini rights, chini manthai. Omo chwng buchithai. Chini student rok, chwng nirokno bo koinai. Omo nirokni rights. Tei Tripura hasteni borok rok nirok bo sithai. Chwng nirokni bagwi fight khai tongo hwnwi. Boni bagwi chwng TSF takswk jora khorang tisaima tongo. Chwng je mansak chini dophani bagwi chwng khainai, chini students, chini borokni bagwi chwng saktarwi samung khaina tongo. Tei kaisa point, chwng Government of India no chwng appeal khainai, 125 Amendment Bill Parliament House o place wngkha wngthung immediately. O kaini demand no twiwi chwng tini press meet achukmani wngo. Chwng nukha, Government of the State and Government of India chwngno sak nangya wng tongmani. Tangwi chwng 50 years rogwi o demands, omo chini kok si. Chini kok si omo. Chwng tangwi chini kok no ba je swithaino chwng 50 years rogwi chwng sanga nang tongkhana. Amo chwng buchithai. Boni bagwi chwng Monday, 28 of August 2023, 12 hours ni bagwi Tripura haste gwnangwi chwng strike dakhogo. Boni bagwi Tripura hasteni borok rokno tei chini student rokno o strike no successful khaigani bagwi chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini demand. Chwng TSF ni simi demand ya. Tripura haste luku jotono omo chini manthai, chini future generation, students rok, omo nirokni rights tei nirokni demand, chwng nirokni bagwi fight khai tongo. Nirokni participant, nirokni support chwng nango. Ang appeal khainai joto organization, joto student organization of all different student organization, I appeal you all to participate in this movement. Government rok chwngno sak nangya wng tongkha. Chwng request khai bo chini khorang khwnajakliya. Boni bagwi chwng o je step mana horkha. Chwng governor no chwng request khai kha bokha. Hai phano chwng nukha, chwngno mungsa respond rohorya. 125 Amendment Bill House of place wngkha wngthung. Aro kwbangma points tongo, ang brief khaikha thangliya. Boni bagwi ang jotono no koinai, O je strike no successful khaigani bagwi, participate khaigani bagwi. Students wngthung, civil society wngthung, ang nirokno appeal khainai. Chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini future generation ni bagwi chwng fight khai tongo. Boni bagwi nirokni hamjakma, nirokni support chwng nango. TSF ni wngwi nirokno chwng aswkno kok kwcharnai. Monday o chini strike no success khaigani bagwi chwng nirokni thani koimung rohoro. TSF ni wngwi aswkno hambai. Hwnkhe tei kaisa swngmung.